Bila-bila ku ada kanca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu dengan Mang Dayat di sini di channel Hidayatul Fikri, channelnya Wong Palembang. Untuk yang belum subscribe, tolong dibantu subscribe dan jangan lupa klik tanda loncengnya. Terima kasih. Video kali ini Mang Dayat nak ngajak dulur-dulur untuk nyingok sejuknyo Palembang pagi ini, di mano pagi ini Palembang digoyor hujan berkah saat Mang Dayat nak nuju ke Pasar Jakabaring. Mengingat saat ini masih suasana mendep di rumah, Mang Dayat pesen, dak usah ke mano-mano kalu dak penting-penting nian. Pacaklah Mang Dayat yang metu ngelaporke ke kamu keadaan di Palembang saat ini. Kamis pagi, tanggal 9 April 2020. Keluar dari rumah pagi ini, sejuknyo teraso nian. Dari subuh ujan ni lah deras nian. Rasonyo nak bekemul bae, tapi nak cak mano lagi? Sambil jalan, satu sisi Mang Dayat nikmati rahmat Allah ini. Alangke lemak hari, sejuk nian, seger nian rasonyo. Tapi di hati kecik tebesit jugo, jangan-jangan Pasar Jakabaring ini sepi. Karno kalu ujan, kadang-kadang Pasar Jakabaring ini sepi. Apolagi ditambah suasana social distancing cak ini. Woi, perjuangan pedagang di pasar ini harus lebih ekstra lagi nguatke hati ni untuk tetep bedagang. Teng teng, pas masuk Jakabaring, sesuai apo yang Mang Dayat pikirke. Jam semak ini, biasonyo lah tinggal dikit wong jualan ni. Tapi pagi ni, oi, masih banyak galo. Mano dingin, ya Allah, perjuangan mereka ini. Mugo-mugolah mungkin Mang Dayat bikin video ini, anak-anak dari pedagang ini atau siapo pun wong tuo yang begawe pecak ini nyingok perjuangan abah ame emaknyo ni mak mano. Saro bedagang ni, basah kuyup, mano mungkin perut lapar, dagangan sepi, tapi masih metu, mak mano, demi mereka tulah. Nah, kamu yang masih bujang gadis, yang belum ado gentolannyo, camkelah. Saro wong tuo kamu nyari duit untuk makan, sekolah, samo mesakke kamu. Nurut-nurutlah samo wong tuo kendaknyo tu. Bebaktilah samo wong tuo cak ini. Ini cuma sebagian kecik potret di Jakabaring ni. Masih banyak tempat lain wong tuo yang bejuang cak ini untuk anaknyo. Kito ni jadi anak ni, men kiro-kiro belum pacak nyenengke ati wong tuo, minimal dak ngesaki ati wong tuo jadilah. Men kamu samo wong tuo dak peduli, kurang ajar, dak jadi wong kamu. Dak jadi wong kamu men ngelawan wong tuo. Melarat kamu di dunio, saro pulok kamu di akhirat. Jadi, ingetkelah. Dah, jadilah dulu Mang Dayat hari ni. Idak panjang-panjang kali ini. Sekian dari Mang Dayat. Kalu ado salah-salah kato atau tersinggung dari narasi ataupun video Mang Dayat, Mang Dayat minta maaf. Kepada Allah Mang Dayat minta ampun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.